Bonjour, ce soir chez Mère Laborel. Rani, nous sommes en avant. Je vais vous donner un hadith moi. Tu me dis que nous sommes en avant, halava, sur Hawati, Liji et Soti. Qui m'a sauté en avant, nous sommes en avant. Alors que je suis installé là juste pour quelques jours. واليوم جيت نحكي لكم على لا ديفيرونس يعني لا كومباريزون انتر النبا وهرم. النبا كما راكم تشوفوا النبا فيها لي تيراس برا لي تيراس يعني الناس اللي يقعدوا برا في الطريق في الكور تاعهم. وهرم ما فيهاش لي تيراس. وهرم فيها لي صالون دو تي. ابار سا أنا بايرون عندهم لا ميم كولتور و لا ميم اركيتكتور لا في ميم في لو كاركتير كيف كيف لي بونوا و لي زوراني ils ont le même caractère. De par ça انا راني نحوس و ان شاء الله prochainement je vais vous faire d'autres vidéos puis d'autres villes en Algérie et en France aussi. Assalamu alaikum, c'est Swatchamara Balay. Au revoir.